Witajcie moi roztomili. Dzisiaj chciałbym Was obradować na taki tref, który będzie 23.11 w Bytomiu. Dzisiaj się to nazywa szteka Orląt Lwowski pod numerem 9. Tam został zamordowany w akcie terroru przeciwko Ślązokom niejaki Teofil Kubka, który miał czelność powiedzieć, że to, co Poloki chcą zrobić w naszym Hajmacie, to nie jest tak dobre, jak obiecują. I bez to polskie służby specjalne wysłały terrorystów za zgodą służb specjalnych francuskich, żeby go zamordować na oczach jego żony, jego dzieci. A to stało się to 20 listopada, nie 23, no 20 listopada. I trzeba oddać hołd temu człowiekowi. Oddać hołd bohaterowi, który chciał, aby Śląsk Wielki był niepodległym państwem na mapie Europy. Większość Polaków będzie na was pluć. Bez to ci, co mają jakieś wąty, żeby nie przyjechać, to niech nie przyjeżdżają. Mają jakieś powody, że się boją, to niech się boją. Ale ci, którzy mają trochę, jakby to powiedzieć, w galotach więcej niż inne orzechy, to niech przyjdą jeszcze rozgodą. 23.11 Młode Ślązoki organizują wspomnienie Teofila Kubki. No to do już zaś, niech mu się darzy jako mnie, albo jeszcze lepiej. Z pomboczkiem.